¿Qué pasa, chiquillos? ¿Cómo están? Aquí estamos en una placita nueva que se inauguró hace poco en mi ciudad. Estamos con el Nico ahí, con el Juan, y vamos a probar la después. Como ven aquí, un excelente cajón y una escalera bastante alta. Así que van a probar algunos truquitos a ver qué sale. Oh, pinchaste. Ah. Oh, damn. Se me sirve esa patilla. Oh. Chiquillos, ya con todas estas grabaciones me despido. Me tocó correr harto para grabar a los chiquillos, así que me despido. Adiós. Recuerden, no consuman droga y más deporte. Adiós.